Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka berita enggau pengawa ngena teknologi baka tungkap dipejalai raban Universiti Putra Malaysia, UPM, dikena nanam padi di Lubok Punggor, Gedung ulih nyungkak penatai pemisi orang bumai mangai 60%. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, enti sema teknologi terus dikemeran ba pengawa nanam padi tu, nya deka meri asil enggau penatai pemisi mayuh agi ari asil diulih orang bumai diatu. Kalau apa nama ni, padi ini dihasilkan melalui teknologi dan sistem yang saya sebutkan tadi, maka pendapatan para petani dijangka satu bulan 6,400. Bermakna kalau 6,000 satu bulan, ia sudah menjadi middle income. Jadi petani kita tidak dalam kerangka kemiskinan. Dan ini Iya bejaku munyi nya lebuh aum pemberita pengudah ngetuai ke aum projek Agri Hub at Gedong ditu hari 6. Dikena nambah ke pemunjur enggau asil padi diketau, Kaban Kaunsil Negeri Adun Gedong nya madah ke Perintah Sarawak udah ngagih ke belanja dikena nambah kagi rentayan infrastruktur parit enggau entali ai ba umai dia. Perkara kedua ialah infrastruktur. Kita telah meluluskan 30 juta untuk menaik taraf parit dan tali air. Kerana selalunya kita hendakkan irrigation, kawasan-kawasan padi, dan dengan adanya model Lubok Punggor, kita boleh calculate the cost untuk kawasan-kawasan lain, khususnya dari sudut pembangunan parit dan tali air, drainage. Nya alai koya tu deka ngasuh hasil padi di Selampur Sarawak mayuh agi lalu nyungka agi penatai pemisi orang bumai. Sama datai Sapit Sekretari Perintah Negeri Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Pegari Khas Adun Gedung Dato' Seri Naroden Majais, Kaban Parlimen Batang Sadong Rodiyah Sapiee, Sekretari Perinit Kanan Premier Sarawak Dato' Kir Busra, Sekretari Wang Sarawak Dato' Seri Doktor Wan Lizatman Wan Omar, Direktor Tanah Ngau Survey Sarawak Datuk Abdullah Julaihi, Sekretari Mendam Upis Menteri Pengeraja Asal Ngau Pemansang Negeri Datus S.A. Zaidi Mahdi, Bala Tuai Upis Ngau Bala Temuai di Pebasa Bukai. Ngenang perkara bukai, Premier Sarawak madah ke gaya landscape ngau tanah ke ami di Gedung oleh ngangkat ke menuanya nyadi Siti ari Palan Nanam Lukut ke baru. Kok ya Chitose Group ari menua Jepun dekat ngangkat ke Gedung nyadi Palan Nanam Lukut ke baru. Perkara lain ialah kita telah mengenal pasti untuk kita mengelola atau menanam ataupun membangunkan algae. Chitose di mana kita ada pilot plant di Sejingkat. Chitose daripada Jepun akan meletakkan pengeluaran algae di kawasan Gedung ini dan tanahnya sesuai untuk membangunkan algae atau mengeluarkan algae. Dato' Patinggi Abang Zohari Madah Baru, lukut ke dikeluar di sitaknya dekat nyelinting produk bakal pemakai pharmaceutical engau minyak bilun meruan SAF. Dan algae ini akan menjadi bahan untuk mengeluarkan produk makanan, farmasi, pharmaceutical dan juga akhirnya SAF. Dan total areanya 100 hektar. Ha? 100 hektar. One, 1,000. 100 hektar. 100 hektar untuk Phase one. kena disingkat 5 hektar. Di sini di scale up to 100 hektar. Ini juga adalah makmal untuk dunia. Jepun membuat kajian di sini untuk market seluruh dunia. Ia pada baru perintah dekat nangka uliah ngangkat ke gedung nyadi sektor agro ungkup kandang menua tebing tasik ngena hasil engau pemansut menua ke bisi. Ngenang pasal pekara bukai, Datuk Patinggi Abang Zohari madah ke makmal tungkap Universiti Putra Malaysia UPM enggau Universiti Swinburne Sarawak deka didiri di Mini Itmos. Gedung ke alai projek nirika komplek baru di gedung nya diatu udah belabuh dipejalai. Iya madah ke kedua makmal nya enggau tuju ke bebida tang bela nyungkak sektor betanam betupi di menua Gedong. Kita ada lab untuk Universiti Pertanian dan juga Universiti Swinburne. Swinburne ni more on teknologi lah. Menggunakan digitalization dalam menyimpankan data dan juga data untuk hasil pertanian kita. Ku iya, ke kedua makmal enggau fasiliti bukai baka opis enggau palan komersial di Sadang ulih tembu manggai taun 2025 lalu deka dikemansang berengat nyentuk taun 2027 ba rengat keterubah nirika Mini Itmos nya. Kelimpah ari fasiliti nya, perengkaguna pemun bukai deka ditambah di sitak Gedong nyengkaum bekal kuasa karan enggau ai di baruh siti ari projek nambah infrastruktur pemun ngambi ngemuntangka peranak dia. Ba aum pemerintah nya mega, iya meri terima kasih lalu ngarapka raban bekail enggau ngempu tanggung pengawa ulih terus meri kerejasama nyungkak pemansang infrastruktur di sitak Gedong. Berita nangkan nya, dua kaban baru diperambu ngarika Sarawak enggau Sabah dalam Komiti Teknikal Kaunsil Pengatur Pejalai Sempekat Malaysia 1963 MA63. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof madah nya berindik ari pengawa nusun baru komiti nya ke deka diputus bulan tu. Dulu kita ada jawatan kuasa teknikal yang saya pengerusikan. Dan jawatan kuasa teknikal apa yang kita cadangkan ialah untuk masukkan wakil daripada Sabah dan Sarawak. Dan daripada Sabah kita akan cadangkan YB Datuk Tiwon, iaitu Menteri Koperasi dan Pembangunan Usahawan Persekutuan, dan juga YB Datuk Arun akan duduk dalam itu jawatan kuasa tersebut, dalam jawatan kuasa teknikal untuk mewakili Sarawak. Walaupun saya sendiri daripada Sarawak, tapi saya memerlukan seorang daripada Sarawak untuk duduk dalam jawatan kuasa teknikal, sebab dulu kita ada timbalan menteri. Sekarang dah tak ada timbalan menteri dan tidak ada menteri berhubung kait dengan tugas-tugas khas dan hal ehwal Sabah Sarawak. Iya bejaku bunyinya lebuh dirandau pemberita pengudah pengawak nyuak ke ampau enggau pemerik tahun baru Cina ngagai orang lunggar umur enggau raban ngelai pendiau OKU Sitak Matang di Dewan SUPP Sungai Tengah ditu kena hari 6. Datuk Seri Fadillah madah baru Drag Memorandum nusun barunya ulih tembu lalu dekat dibaik ngagai aum kabinet perintah besar nak lama dah. Sama datai Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak Kemega Adun Tupung Fasruddin Abdul Rahman. Ngalih ngagai berita bukai, program Food Unites ini sewarisan kita nyadi nalan integration ke diatu nyadi pelasar negap ke kawal integration sosial serta negap kawal bergulai ngagai rakyat Malaysia nengah pemakai. Menteri Penyeraku Bangsa Datuk Seri Aaron Ago Dagang Mada, pemakai mai empas besai, ukai semina dikena ngeriang ke tubuh mensia, nerus ke penghidup aja tambah gak bisik sejarah engau kenang kediri ke nurai temadung sitik-sitik bangsa. Makanan Malaysia pada ketika ini bertindak sebagai satu wadah komunikasi yang menjadi pemangkin kepada penyebaran budaya dan berupaya menyatupadukan kita dalam semua keadaan aman, damai dan harmoni. Ia berjaku munyinya lebuh pengawak berjadi program Food Nice ini warisan kita di tebing Sungai Kuching kena hari 6. Ia madah Laksa Sarawak terbilang di Tanah Kenyalang nyadi pemakai dinah dalam program Food Nice ini warisan kita belabuh hari 3 ngagai 4 Februari di Kuching Waterfront. Saya fahamkan program Food Unite pada kali ini telah mengumpulkan 12 gerai Laksa Sarawak yang mempunyai keunikannya tersendiri. Ya, antara 12 gerai ini saya beri nama di sini adalah King's Laksa. Ada di sini, okey, dia King's Laksa, ada. Okey, tahniah. Cafe Serambi. Ada juga eh? Big Prawn Noodle and Laksa. Sumiran Cafe, D Laksa, The Table Ibu, Mom's Laksa, Lala Laksa, cantik juga nama, Nine Little Kitchen, Mangkuk Bocor, sudah mangkuk bocor ni memang lebih sedap itu. Kak Nah Laksa Sarawak, Mi Kolok Sarawak. Okey. Jadi dengan ini saya berusaha harapan bahawa kesemua premis restoran ini kita akan berikan mereka pengiktirafan sebagai cita rasa menu kami. Alright, ini satu pengiktirafan daripada Kementerian Perpaduan Negara dan kita telah mengadakan pengiktirafan ini di Sabah dan sebagainya dan sebab ini dapat berjaya mengetengahkan premis makanan yang menghimpunkan detik-detik perpaduan. Yang kita nak sini adalah menjadi premis untuk perpaduan. Ya. Seraya di Sibu, Menteri Pemansang Induk Nembiak Mit Ngau Pengelantang Komuniti Datuk Seri Fatimah Abdullah serta Bala Bukai udah ngatur pejalai ngabas engau meri bantu ngagai orang tasah angus di Kampung Bahagian Jaya Teku 12 kena hari 4. Sepenyampau 13 peranak nadai rumah bak penusah ke ngangus ke dua buah rumah kelimpah ngangus ke beberapa entukar bak penusah ke nuntung pukul 5 pagi kena hari 3. Nitih ke penerang sida ketasahnya nyengkau siku anak mit induk berumur setahun ngau siku laki ngelai pendiau OKU berumur 37 tahun. Datuk Seri Fatimah Abdullah udah ngenatai ke bantu Raban Upis Pengintu Pengelantang Mensia Mayu JKM penyampau RM15,400 ngagai tiga ruang bilik ke tasah. Lebuh diranda pemberita, Datuk Seri Fatimah Madah genap ruang bilik nerima bermacam matuk yang kaum bantu pemakai diberi tekalannya. Lepas itu diambil detail ataupun perincian keluarga, berapa buah rumah misalnya, kemudian siapa ketua isi keluarga dan ahli-ahli dalam keluarga, sebab dari si perincian itu kita akan tahu berapa banyak bantuan yang perlu diberikan. Kalau ada anak kecil, misalnya tadi ada seorang anak kita ya bersekolah, jadi dimasukkan dalam bantuan itu juga pakaian sekolah, peralatan sekolah. Ya. Kalau misalnya mak kita ada anak bersekolah, jadi tidak akan mendapat bantuan tersebut. Ia mada bantu ari JKM mega mungkur bantu diberi tekalanya, bantu kerban dapur, bantu sekolah, nyengkau bantu ramuk perumah, penyampau RM5,000. Bantu pemakai ngau barang diguna besar-hari, mega bisi diberi Yayasan Petronas Pampang Teku. Ungkup siku dak OKU kegegaring, ia madah kedekak mantu orangnya minta tilam khas ke baru laban tilam sebedau tu udah angus. Ia kemaga adun dalat madah perintah mega bisi nyedia ke bantu penyampau RM70,000 dikena mantu ngentak baru rumah ke angus. Berita kepenudi di Mukah. Pengerami ikonik Kaul Mukah diatur baru tahun tu lalu dekat diatur berengkah hari 22 nyentuh 28 April 2024. Dulu harinya Kaul Serahang Kakan dekat diatur kena 20 April 2024. Hari bulan ke ditetap dur ngatur dua pengeraminya diputus dalam Aum Komiti Kerja Bilangan 1 bertuai ke Chairman Serakup Melanau Mukah ke Megak Kaban Kaunsil Negeri Adun Balingian Abdul Yaakob Arbi di Bilik Bawem tingkat 3 Bangunan Pentadbiran Baru Mukah kena hari 5. Kaul Serahang Kakan akan kita adakan pada 20 hari bulan April 2024, sementara Pesta Kaul akan diadakan pada 20 hari bulan April hingga 28 hari bulan April 2024. Ini telah dipersetujui oleh Jawatankuasa Persekutuan Persatuan Melanau Sarawak yang dipengerusikan oleh Tan Sri Datuk Sri Dr. Muhammad Leo Toyat pada mesyuarat PPMS yang lepas. Jadi Kaul 2024 ini akan ada kelainan. Dari taun kaul-kaul yang sebelumnya. Ko Abdul Yakub, iya deka ngatur penemuai basa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Abang Zohari Tun Abang Openg ngambi ngangauka iya ngulu pengawa bejadi enggau penemuai basa ngagai Tuai Pemagai Menua Negeri Sarawak Tun Doktor Wan Junaidi ngambi datai ba Majlis Keman Kaul. Naka tu dulu buletin UKAS Iban lemai tu begulai enggau aku Debbie. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. Ngujungka buletin UKAS enggau pengawa bejadika program Foodenize i Warisan Kita dipejadika Menteri Penyerakup Bansa Datuk Seri Aaron Ago Dagang di Kuching Waterfront kena Hari Enam. UKAS Hashtag Saluran Informasi Rakyat.